Seguro que alguna vez has visto un gato con cada ojo de un color y te has preguntado por qué ocurre. Esta peculiaridad se llama heterocromía y aunque parece algo casi mágico, tiene una explicación muy concreta. Todo empieza cuando la melanina no llega por igual a cada iris durante su desarrollo. Por eso, un ojo puede ser azul mientras el otro es verde o ámbar, o incluso mostrar dos tonos dentro del mismo iris. Esta variación es más común en gatos blancos o con manchas claras. En algunos casos, la heterocromía aparece después del nacimiento por una lesión o inflamación, así que si el cambio surge de repente, lo ideal es una revisión veterinaria. Al final, más que un misterio, es una mezcla de genética y naturaleza que hace a estos gatos aún más únicos.